Bila ada seseorang yang berwasiat, jika dia mati, tolong tanamkan di suatu tempat. Boleh tak berwasiat demikian? Pada asalnya hukumnya boleh. Sebagaimana wasiat Umar bin Khattab radhiyallahu anhu sebelum beliau meninggal dunia karena ditikam, ditusuk dengan senjata tajam yang beracun ketika beliau menjadi imam salat subuh. Beberapa hari kemudian beliau meninggal dunia. Beliau pernah semasa hayatnya minta agar ditanam di samping Abu Bakar As-Siddiq. Pertama, Rasulullah sallallahu alaihi wasallam di sampingnya ditanam Abu Bakar. Setelah Abu Bakar berwasiat pula, berpesan pula Umar agar ditanam di samping Abu Bakar. Jadi susunan kuburan di dalam kuburan Nabi itu Rasulullah, Abu Bakar, Umar. Padahal sebenarnya kata Aisyah, aku ingin agar aku ditanam di samping ayahku dan suamiku. Ayahku Abu Bakar, suami Rasulullah. Tetapi Aisyah izinkan. Sebab Aisyah meninggal kemudian. Okey. Namun demikian, Nabi sallallahu alaihi wasallam dan ulama Ahlus Sunnah wal Jamaah sependapat. Kematian seseorang atau jenazah seseorang yang telah meninggal dunia hendaklah ditanam di mana dia wafat. Sebaiknya jangan dibawa ke negeri lain, apalagi ke negara lain. Itu sebabnya sikap setengah jemaah haji Nusantara, Indonesia, Singapura, Malaysia, bila meninggal dunia di tanah suci Mekah atau Madinah, mereka minta supaya dibawa balik. Bagi pandangan Ustaz itu sangat salah. Sebab ia bercanggah dengan hadis Nabi. Lebih-lebih lagi, Mekah dan Madinah ada kelebihan tersendiri. Tanah haram, tanah suci. Itu yang Ustaz maksudkan. Sebagaimana Allah yarham Datuk Dr. Harundin meninggal dunia di Amerika dikebumikan. Itu dia gambaran orang alim. Hadirin dan hadirat, persoalan yang kedua. Pak Ustaz, saya berniat untuk tidak buat kenduri kendara kematian ibu bapa atau saudara mara. Kenduri hari ketiga ke, ketujuh ke, 40 ke, 100, saya tidak bercadang, tidak membuat. Sebab itu tidak dilakukan di zaman Nabi dan para sahabat. Malah keempat-empat imam mazhab, termasuk Imam Asy-Syafi'i, semua mereka mengatakan, buat keramaian pada hari-hari tertentu sempena kematian seseorang, dia termasuk bab meratap. An-niyahah. An-niyahah maknanya meratap. Mengenang kematian, sedih.
Sedangkan Nabi sallallahu alaihi wasallam pernah bersabda, "An-niyahatu minal jahiliyah." Meratap itu salah satu budaya orang-orang Arab jahiliyah. Lalu pertanyaan berikutnya atau sambungan pertanyaan tadi, apa yang sepatutnya kita buat, Pak Ustaz, yang lebih mendekati sunnah Nabi? Tidak ada salahnya kita kumpul adik-beradik, saudara mara, pada malam kematian ke, atau beberapa hari kemudian sempena dengan kelapangan masa, panggil seorang penceramah, buat tazkirah yang kontennya, ini yang Ustaz selalu buat, kandungan tazkirah itu mengingatkan kepada keluarga, terutama anak-anak, terhadap hadis Nabi. Iza mata bnu Adam inqata'a amaluhu illa min thalath. Sadaqatin jariyah aw ilmin yuntafa'u bihi aw waladin salihin yad'u lah. Bila mati anak cucu Adam, semuanya terputus kecuali 3. Sedekah jariah, ilmu yang dapat diambil manfaat daripada jenazah, dan yang ketiga, anak saleh yang mendoakannya. Mungkin kita boleh fokus kepada yang ketiga. Nasihatkan anak-anak mereka. Anak-anak jenazah, anak-anak yang Allah yarham. Banyak-banyaklah berbuat amal saleh, banyak-banyaklah berdoa. Sebab doa anak tidak ada terhalang sama sekali untuk diperolehi atau didapati oleh ayah atau ibu yang sudah meninggal dunia. Setiap amal saleh anak, langsung mak bapak dalam kubur akan dapat. Sebab Nabi bersabda, "Inna waladahu min sa'i." Anaknya itu adalah usaha dia. Maksudnya usaha mak bapak. Dia kawin dulu, dia berhubungan dulu, akhirnya hamil, akhirnya dia lahirkan anak, diberi makan, minum, pakaian, pendidikan. Betul tak itu usaha mak bapak? Anak adalah usaha mak bapak. Ustaz selalu cerita diri Ustaz. Ayah dan ibu menginginkan Abdullah Yasin jadi seorang ustaz. Akhirnya berusaha, akhirnya jadilah seorang ustaz, menyebarkan kebenaran. Karena ingat akan hadis itulah, kita bukan saja salat fardu yang 5, juga rawatib, duha, tahajud, witir, puasa Ramadan, sedekah, bina masjid, bina MIBS, Mahfazah Islamic Boarding School, Sekolah Islam Terpadu El Yasin. Semua itu usaha kita. Sekedar koordinat. Duit itu datang daripada jemaah yang datang secara sukarela. Ustaz dapat, mak bapak dapat, ibu-ibu, bapa-bapa, para pemirsa juga dapat yang telah menyumbang. Ibu bapa sama ada masih hidup atau telah meninggal dunia juga dapat. Sebab yang menyumbang itu ibu-ibu dan bapa-bapa. Sebagai contoh, ceritakan ini pada pertemuan keluarga supaya mereka terdorong untuk buat sesuatu yang baik yang akhirnya diterima oleh mak bapak. Banyak berdoa. Dalam satu hadis riwayat Imam Bukhari disebut, seorang yang berada dalam kubur tiba-tiba diangkat tinggi derajatnya. Lalu dia tanya, Rabbi, oh Tuhan,
Mengapa derajatku engkau angkat setinggi ini secara tiba-tiba? Lalu dijawab, anakmu di dunia baru saja berdoa, ya Allah, ampunkanlah dosa-dosaku dan dosa-dosa kedua ibu bapakku, dan cucurilah ibu bapakku rahmatmu sebagaimana mereka telah didik aku ketika aku kecil. Rabbighfirli wali walidayya warhamhuma kama rabbayani shaghira. Yang itu yang patut kita beri tahu, banyak-banyaklah bersabar, sebab setiap yang mati, setiap yang hidup mesti mati. Sekarang mereka telah pergi. Apalagi kita tahu manusia dicipta oleh Allah untuk hidup kekal abadi. Tetapi mereka mesti berpindah dari satu alam ke alam berikutnya. Alam roh, alam rahim, alam dunia. Kemudian kita akan masuk alam barzakh. Selanjutnya alam akhirat. Apa yang Ustaz selalu buat begitu? Terserahlah, setuju atau tidak, tapi pandangan Ustaz itu dibolehkan. Tazkirah. Bukan dengan memberi makan-makan. Bukan. Soalan yang ketiga, Pak Ustaz, boleh tak saya baca surat Al-Kahfi pada hari Khamis jam 6.30 petang? Enam setengah petang belum masuk maghrib kalau di Malaysia hari ini. Sebab di Malaysia, di Kuala Lumpur khasnya, maghrib masuk 7.30. 7.30. 1 jam kemudian. Lalu orang tersebut baca surah Al-Kahfi 1 jam sebelum maghrib. Jawabannya, membaca surah apapun termasuk Al-Kahfi, bila-bila masa boleh. Jam 6.30 hari Khamis juga boleh. Cuma yang datang dari Nabi dalam hadis yang sahih, bila baca surah Al-Kahfi pada hari Jumaat. Hari dalam Islam bermula dari maghrib. Khamis masuk saja waktu maghrib. Khamis masuk saja waktu maghrib. Itu dah termasuk hari Jumaat. Jadi baca Al-Kahfi habis maghrib, habis isya, tengah malam sebelum tidur. Ketika qiyamul lail, sambung lagi. Habis subuh, siangnya, habis asar, semuanya itu hari Jumaat. Jangan sampai maghrib Jumaat. Masuk maghrib dan masuk Sabtu. Bila itu dibaca, Allah Subhanahu wa taala akan beri cahaya untuk orang tersebut di antara 2 Jumaat. Dari Jumaat berikut, dari Jumaat ke Jumaat berikutnya. Kelebihan itu tidak didapati oleh orang yang baca jam 6.30 hari Khamis. Sebab itu belum lagi hari Jumaat. Nah, yang terakhir, Pak Ustaz, ada satu orang ustaz mengatakan bila kita masuk kubur, semua amalan kita akan dihalau, akan diusir. Kecuali Quran yang kita baca sebelum masuk waktu subuh. Mohon pencerahan dari Pak Ustaz bila-bila ada kelapangan. Hadirin dan hadirat, ini satu lagi. Dari manalah sumbernya ini? Semua kita tahu amal saleh kita akan datang untuk membantu kita sejak dalam kubur lagi.
Itu sebabnya dalam satu hadis sahih riwayat Imam At-Tirmizi, Ustaz pernah sebut, ketika Munkar wa Nakir datang bertanya, man rabbuka, wa man nabiyuka, wa ma dinuka. Ternyata jenazah tersebut dapat jawab semuanya. Siapa yang jawab? Bukan mulut, tapi apa yang dia usahakan. Sesuai dengan surat Yasin, al-yawma nakhtimu ala afwahihim wa tukallimuna aydihim wa tashhadu arjuluhum bima kanu yaksibun. Pada hari itu Allah akan kunci, tutup mulut-mulut mereka. Yang akan bercakap kepada kami adalah tangan mereka. Yang akan menjadi saksi kepada kami kaki-kaki mereka terhadap apa yang mereka telah usahakan. Usahakan itu maknanya amal. Salatnya, puasanya, hadir majlis ilmu. Yang jawab itu bukan mulut, tapi amalnya. Jadi macam mana pula? Semua amal akan dihalau. Allahu Akbar. Dari mana pula yang dapat menolong kita hanya bacaan Quran? Disebut pula itu Quran sebelum subuh. Jadi Quran yang kita baca pada waktu siang, habis subuh, habis maghrib. Jadi tak ada faedahnya. Tak pernah kita dapati ajaran seperti itu dalam kitab-kitab besar yang muktabar. Kita pun tak tahu dari mana sumbernya. Yang pasti, itu bukan riwayat yang sahih. Hadirin dan hadirat rahimakumullah. Ingat selalu, Islam agama ilmu, bukan agama ikut-ikutan. Referensi utama yang tak boleh kita ragukan, dua saja yang menyelamatkan kita dari kesesatan, yaitu Quran dan Sunnah. Itu sebabnya Ustaz selalu berpesan, Bapak-bapak dan ibu-ibu serta para pemirsa, jangan dengar cakap siapapun, termasuk apa yang Ustaz Abdullah Yassin cakap, kecuali bila apa yang diperkatakan itu dibawa dalilnya Quran dan Sunnah Nabi sallallahu alaihi wasallam. Sebab bila kita ikut, bermakna kita ikut Allah dan ikut Rasul. Mana-mana orang-orang yang menyampaikan tanpa membawa dalil Quran dan Sunnah, hanya direka-reka dengan akal, tolong abaikan saja. Sebab ia salah-salah boleh membawa kepada rosaknya akidah dan amal kita. Ustaz kira cukup sampai di sini dulu. Jumpa lagi insya-Allah nanti petang jam 5.30. Ingat ya, esok kita cuti, hari Sabtu.